kay naharot naman atong sudan og bahigya. So ato na lang isudan ng ano ron dula. So isa na lang kanang kanon. Parang saan na ta. Mahirap na itong sudan ko ron. Kaya wala naman ito sudan na bahigya. Naharot naman ito na. Bulad-bulad na lang. So ato sang asilan o kanang kangkong para nasabtay sabaw-sabaw baho sa kanang na ginisa. Ay tira ni basta pobre subscribe my YouTube channel.